Dadeer di'ak, dadeer kmanek ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e namkari iha Timor-Leste no mós diáspora ne'ebé asiste programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Tinan 25 masakre Igreja São João Brito Likisá komemora ho semináriu ho loron rua, hahú horisehik no termina iha ohin, ho nia tema maka Celebra a Vitória e Lutando pela Justiça, não somos vítimas, mas somos autores históricos. Maluk karena sira, hakarak relembra ba ita-boot sira katak iha loron 6 fulan Abríl tinan 1999, akontese masakre boot ida iha Igreja São João Brito Likisá. Iha ne'ebé grupu Besi Merah Putih halo asaltu ida ba iha igreja ne'ebá. Tuir relatóriu CAVR nian ne'ebé Ajénsia Tatoli asesu katak iha loron 6 fulan Abríl tinan 1999, por volta ema sivíl 60 to'o 100 maka halai ba refújiu iha Igreja São João Brito Likisá, tanba hakarak defende ba libertasaun rai ida-ne'e nian. Tanba ne'e, iha momentu ne'ebé akontese asaltu oho husi milísia Besi Merah Putih hamutuk ho militár Indonézia husi Kodim 1638 Likisá, Koramil Maubara, membru Kopassus Satgas Tribuana 8, membru Bataliaun 143, no membru Brimob husi Dili ne'ebé taka oin metin hodi halo atake iha Igreja São João Brito Likisá. Tanba ne'e iha komemorasaun ba dala 25 ne'e, komemora ho serimónia semináriu ne'ebé ho nia tema maka ohin ha'u mensiona iha leten. Oradór iha semináriu ne'e maka mai husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ho nia tópiku maka Construção do Estado e da Nação e Libertação do Povo após 25 anos de referendo. Aleinde ida-ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós sei halo aprezentasaun iha semináriu ne'e, ho nia tópiku maka Direito e a Justiça das Famílias Mártires, Massacrados, Sobreviventes e Condecoração. Aleinde Xefe Estadu no mós Xefe Governu, iha mós reprezentasaun husi Dioseze Maliana nian, ne'ebé reprezenta husi Vigáriu Jerál Dioseze Maliana, Padre Lúcio Norberto, sei ko'alia kona-ba papél da Igreja Católica na luta libertação da pátria e libertação do povo após 25 anos de referendo. Tanba ne'e maluk sira, daudaun ne'e ami iha salaun Tokodede Center, hodi fó sai kona-ba semináriu ne'e, hodi komemora tinan 25 masakre Igreja São João Brito Likisá. Tanba ne'e maluk sira labele sees an husi kanál Ajénsia Tatoli IP nian, ami mós sei halo entrevista ho sobreviventes balun ne'ebé sei fó sai kona-ba akontesimentu ne'ebé akontese iha tinan 25 liubá, wainhira timoroan sira hakarak luta hodi liberta pátria no liberta povu husi okupasaun Indonézia nian iha Timor-Leste. Tanba ne'e, ha'u-nia kolega jornalista Hortêncio Sanches sei halo entrevista ho sobrevivente ba masakre Igreja São João Brito Likisá. bagian sesaun lojístika. Orsida iha hemu kafé ne'e, favór ida fatin. Di'ak, maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Hortensio Sanches, hanesan ohin ami-nia belun Agapito dos Santos introdús ona ba ita-boot sira kona-ba ami sei lori ita-boot sira ba halo hatene kona-ba sobrevivente ne'ebé durante ne'e tinan 25 sofre iha igreja Likisá ninian. Tanba ne'e iha ona ami-nia sorin, Señór José Serrão. Loron di'ak, señór, ita bele konta uitoan istória sobre akontesimentu ne'ebé ke durante ne'e ita hasoru iha igreja Likisá rasik? Akontesimentu ne'e, nia akontese iha dia 6 de abril, iha tuku 12. Antes ida-ne'e, iha akontesimentu ne'e, iha grupu Misi Merah Putih, ho apoiu hosi militár Indonézia, ne'ebé tenta atu halo atake iha dia 5 de abril. Maibé la konsege ataka 5 dia, ami halo tama iha fatin ne'ebé akontesimentu, fatin resintu rezidénsia pároku nian, oinsá atu bele hetan protesaun. Entaun, iha momentu ne'e kedas, ami ho refujiadu husi Maubara, Likisá no Bazartete, halo protesaun iha igreja. Iha momentu ne'e kedas, dadeer ne'e, sira tenta atu halo sai ami, maibé ami-nia maluk sira ne'ebé durante ne'e akampa iha rezidénsia ne'e, lakohi sai tanba hakarak luta ba independénsia, tenke fó terus no tenke mate. Tanba ne'e mak ami hein de'it iha rezidénsia, oinsá atu bele akontesimentu. Maibé, antes de halo atakamentu ne'e, grupu ne'ebé organizadu hosi militár Indonézia, dirije hosi señór Eurico Guterres, ho nia estrutura tomak, tenta halo negosiasaun ho amu pároku, amu Rafael. Maibé amu Rafael la konsege husik sai tanba ami tama iha arredores igreja ona, responsabilidade amu pároku nian. Entaun amu pároku la autoriza, i asin ke la autoriza, entaun amu pároku haruka sira fila de'it. Entaun, señór Eurico ho nia elementus, membru sira hotu fila, i hatete ba amu dehan hanesan ne'e, já que sira la bele sai, entaun sira hein de'it saida mak atu akontese iha igreja. Entaun militár Indonézia sira, ami fila, militár Indonézia sira halo tiru a tiru, tiru a tiru para aver se ami sai, maibé ami la sai. Entaun, asin 15 minutos, 12 horas, akontesimentu hahú. I sira halo atake, atake ne'ebá, i militár sira tama ne'ebá ne'e, sira osikotuk, sira kilat subar tiha hotu, tau iha laran. Sira infiltra ema tama iha laran, oinsá atu bele akontese violasaun ne'ebé boot iha ne'ebá. Entaun iha ne'ebá ne'e, ami subar iha ne'ebá, balu hakilar, rende, rende, rende. Mas sira la importa. Sira la importa, tanba sira dehan ami labele eskapa ema. Entaun ami la hetan eskapa ona. Asin ke balu sai, balu taa, balu kanek, balu labarik ida mate, i ida ne'ebé mate, ferik balu partu iha ne'ebá. Ami labele konsege sai. Entaun ami hein de'it, saida mak akontese. Ha'u konsege sai husi janela, maka ema taa ha'u-nia kakorok. Iha momentu ne'ebá. Ne'ebé sira taa ha'u-nia kakorok, ha'u tenta la'o nafatin. Maibé barak mak mate, sira oho, iha hariis-fatin, iha Xinjina, sira oho, tanba sira ne'ebé estrutura hosi klandestina ninian. Ita hatene katak iha momentu ne'ebá tempu ida ne'ebé ke difisil tebes. Wainhira de'it ita-boot hetan taa husi milísia Besi Merah Putih sira, ita-boot evakua ba iha ne'ebé atu halo tratamentu? Depois de sira taa ha'u, ha'u konsege evakua sai husi distánsia de 100 metros, ha'u sai, ha'u liu husi dalan, i grupu ida ne'ebé organizadu tenta atu taa ha'u, maibé la konsege. Ha'u tama iha señór ida naran eis-administradór postu Likisá nian, matebian tiha ona, señór Agostinho Correia, nia aguarda ha'u, i señora Ona Pereira, ne'e Tony Pereira nia feto, konsege suku ha'u-nia kakorok, i lori ha'u ba iha ospitál, hodi halo tratamentu. I tratamentu hotu tiha, sira kalan ne'e, sira tenta nafatin hodi ba iha ospitál, atu oho ha'u. Ne'e, señór Tentara Tomé, maibé agora mate tiha ona. Nia hatete ba ha'u hanesan ne'e, sorte Besi Merah mak taa ó, se ha'u mak taa ó, ó la moris. Maibé, graças a Deus, ha'u sei moris, i agora daudaun ha'u sei sente katak independénsia ida-ne'e, ha'u luta i alkansa duni independénsia ne'e. Iha momentu ne'ebá, ita haree katak situasaun ne'ebé ke difisil tebes tanba hetan ameasa husi Besi Merah Putih sira. Momentu iha igreja Likisá rasik, karik tuir ita sei lembra, ema na'in hira mak durante ne'e akumula iha igreja ne'ebá? Ema tama iha igreja ne'ebá ne'e 2000 resin. Populasaun mai akampamentu ne'e 2000 resin. Mate 100 resin. Ne'ebé, ami sira be agora daudaun moris ne'e, graças a Deus, ne'e Maromak sei fó ami vida naruk. I ami hanoin katak nasaun ne'e, ami luta ba rai ida-ne'e, ami hanoin katak nasaun ne'e bele dignifika valores vítima sira ne'e durante ne'e, sira iha dignifikasaun hosi Estadu. Oinsá, hanesan sobrevivente ida ne'ebé ke terus iha masakre Likisá nian rasik. Rekomendasaun saida mak ita hato'o ba iha governu ou Estadu atu nune'e bele tau rekoñesimentu ba ita-boot sira ne'ebé durante ne'e terus iha igreja Likisá rasik? Di'ak, ha'u rekomenda ba governu, durante ne'e ami-nia sobrevivente balu sente ona, maibé balu seidauk sente, barak mak seidauk sente. Ha'u husu ba governu, bele tau orsamentu ida atu dignifika sira-nia valores, sira-nia sentimentu ne'e. Sira la husu, maibé oinsá atu governu bele tau atensaun ba sira. Balu la hetan subsídiu veteranu. Oinsá governu ne'e haree ba ida-ne'e. Pelumenus balu ne'ebé labele kaer todan, kanek, tanba violénsia. Sira fizikamente sira labele halo uma. Oinsá governu bele haree took. Liu Chega, Chega. Ami rekomenda atu bele konstrui uma memória pás, bele aumenta ba sira tan. Tanba sira sein katak subsídiu mensalmente sira labele hetan, maibé sira sente katak liuhusi dalan seluk governu bele haree took ida-ne'e, oinsá bele fó netik satisfasaun ba valores, signifikasaun ba sira-nia sofrimentu. Ita hatene katak maluk barak mós to'o agora lakon iha durante 6 de abril akontese masakre Likisá rasik. Oinsá rekomendasaun mós ba parte Estadu nian? Ya, sira be lakon barak, oinsá governu bele haree took. Halo monumentu. Monumentu ba sira ne'ebé agora ruin seidauk hetan. Maibé, hanoin katak governu, oitavu governu, ami lansa tiha ona monumentu, maibé até agora, ami husu ba governu, se bele konstrui monumentu atu nune'e dignifika valores. Sira ne'ebé mate tiha ona iha momentu 6 de abril até agora, sira husu para monumentu ida bele iha para ami bele selebra tinan-tinan. Ya. Agora Timor-Leste hetan ona nia ukun rasik an, saida mak hanesan sobrevivente ida atu kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu nasaun nian? Hanesan sobrevivente ida, ha'u hanoin kontribui fizikamente, kontribui tiha ona. I agora sei kontribui nafatin, i kontribui liuhusi rekonsiliasaun. Ami sei la hanoin aat ba maluk sira ne'ebé durante ne'e la apoiu ba independénsia. Ami hanoin katak ida-ne'e kontribui tiha ona. Tanba ami halo rekonsiliasaun fizikamente, ami sofre. Maibé ami sente katak nasaun ida-ne'e iha negativu, iha pozitivu akontese mak foin alkansa independénsia. Tanba ne'e ami hanoin katak governu oinsá atu bele haree took. Oinsá ba sira ne'ebé mate tiha ona, oinsá atu haree took sira-nia valores, valores. Tipu, ruin sira la hetan, foin fatin sira ne'ebé soe iha ne'ebá, oinsá bele halo monumentu, liuliu monumentu 6 de abril, no balu soe iha masin ne'ebá, oinsá atu governu haree took, oinsá atu bele identifika sira-nia loloos, atu nune'e aban-bainrua valores ba sira tenke. Ikusliu, oinsá ita-nia, hanesan sobrevivente ida, ita-nia mensajen ba iha joven sira, liuliu iha joven Likisá sira atu nune'e bele kontribui pás no estabilidade iha ita-nia munisípiu atu nune'e bele halo dezenvolvimentu ne'ebé ke di'ak liu iha munisípiu ida. Hanoin ha'u rekomenda ba joven sira iha munisípiu Likisá. Ita luta ba ukun an. Ita terus ba ukun an. Ha'u husu ba joven sira labele kria violénsia iha ita-nia rai. Ita alkansa independénsia ona, ita tenke kria pás hakmatek ba ita-nia komunidade. Atu nune'e ita-nia povu ne'e bele sente katak hakmatek ne'e mai husi fuan ho laran. Labele joven sira maka halo uluk violénsia. Ha'u husu ba ida-ne'e ba joven sira hotu iha munisípiu Likisá atu ita hakmatek hodi kontribui ba dezenvolvimentu iha ita-nia rai. Obrigadu barak ba ita-nia tempu bele mai esplika ona ba ita-boot nia sofrimentu durante iha masakre Likisá ba ita-nia maluk haree-na'in sira. Obrigadu. Di'ak, maluk haree-na'in sira, ida-ne'e mak entrevista badak ne'ebé ami hala'o ho sobrevivente masakre Likisá ninian. Atu informa ba ita-boot sira katak la kleur tan ami mós sei halo entrevista ho sobrevivente seluk husi igreja Likisá nian. Tuirmai ha'u lori ita-boot sira atu bá akompaña direta, transmisaun direta husi salaun Tokodede Likisá ninian. Ita-boot sira hetan priviléjiu boot ida, tanba Estadu hetan fó rekoñesimentu hodi marka prezensa husi Prezidente da Repúblika no Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Sira-nia prezensa hanesan rekoñesimentu ba masakre Likisá no sobrevivente sira no família saudozu sira-nian. Ita-boot sira maka autór. Ita-boot sira labele hein katak ami tenke hetan konvite mak ami mai. Ita-boot sira maka autór duni. Obrigadu. Dadeer di'ak, dadeer kmanek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e sei kontinua asiste programa live streaming Ajénsia Tatoli nian husi Likisá, hodi fó sai kona-ba semináriu komemorasaun tinan 25 masakre Igreja Likisá. Hanesan ohin iha introdusaun balun ne'ebé ami halo ona katak iha tinan 25 liubá, iha loron 6 fulan Abríl tinan 1999, akontese masakre boot ida iha Igreja Likisá, bainhira populasaun sivíl sira ne'ebé hetan ameasa husi besi merah putih sira no sira obrigatóriu tenke halai ba hamahar hanan iha igreja. Maibé momentu ne'ebá iha loron 6 fulan Abríl tinan 1999, depois de sira refujia iha fatin ne'ebá, hetan kedas asaltu husi grupu besi merah putih no mós militár Indonézia nian husi, hanesan ohin ami introdusaun ona katak husi Kodim 1638 Likisá, Koramil Maubara, membru Kopassus Satgas Tribuana 8, membru Batallaun 143, no membru Brimob husi Dili ne'ebé taka oin metin hodi halo atake ba igreja ne'e. Iha akontesimentu ne'e, tuir relatóriu CAVR nian katak rezulta ema barak mak mate, maibé to'o oras ne'e husi família vítima sira ka sobrevivente sira seidauk identifika paradeiru husi erói sira ne'ebé mate iha masakre ne'e. No tanba ne'e ohin komemorasaun, aban, dia 6, sei komemora masakre 25 anos iha Likisá, ho misa ne'ebé sei selebra iha Igreja São João Brito, Likisá. No antes realiza komemorasaun misa iha loron aban nian, ohin husi komisaun organizadora realiza semináriu komemorasaun tinan 25 ba loron daruak, ne'ebé hahú ona abertura iha loron horisehik no sei remata iha loron ohin nian. Ne'ebé hanesan ohin introdusaun katak ita-nia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sei lori tópiku ne'ebé ami informa ona ba ita-boot sira, no mós Prezidente Repúblika mós sei aprezenta ninia tópiku iha aprezentasaun ne'e. Aleinde Prezidente Repúblika, sei aprezenta mós husi parte Igreja nian, ne'ebé sei aprezenta husi Vigáriu Jerál Dioseze Maliana nian, kona-ba Igreja ninia pontu de vista kona-ba libertasaun povu no libertasaun pátria. Hanesan ita haree katak iha salaun Sentru Tokodede Likisá, oras ne'e daudaun partisipante serimónia ne'e marka ona prezensa iha fatin ne'e, hanesan husi autoridade lokál, autoridade komunitária sira, husi Komandante Polísia Munisípiu Likisá, husi sobreviventes, família sobreviventes, no mós husi estudante sira ne'ebé hola parte iha semináriu ne'e. Hakarak informa mós ba ita-boot sira katak oras ne'e daudaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta, no mós Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão to'o ona iha rezidénsia Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá nian, no tuir oráriu loloos katak iha oras tuku 9 liu minutu 10 hanesan ne'e, sei hahú ona serimónia semináriu ne'e ho ninia tema sira maka ohin ami introdús ona ba ita-boot sira. Hanesan ita haree iha parte salaun oin, daudaun ne'e komisaun organizadora organiza ona lia-na'in sira no mós grupu TVDAI, inklui estudante sira, forma ona iha oin, hodi prepara atu simu ita-nia bainaka, liuliu ita-nia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no mós ita-nia Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ne'ebé lakleur tan sei to'o ona iha fatin serimónia, hodi hahú ona semináriu ba komemorasaun tinan 25 masakre Igreja São João Brito. Tuir dadus balun ne'ebé ami asesu husi komisaun organizadora katak aprezentasaun ka semináriu komemorasaun tinan 25 ne'e sei hahú dadeer tuku 9 liu minutu 10 ne'e, no sei termina iha oras lorokraik nian. Depois de aprezentasaun husi Primeiru-Ministru no mós Prezidente Repúblika, sei iha sesaun husu no hatán ligadu ho sira-nia aprezentasaun ne'ebé sira aprezenta ona. Tanba ne'e maka maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste nafatin programa live streaming Ajénsia Tatoli nian iha rai-laran no mós rai-liur atu nafatin asiste programa ne'e, nune'e bele hatene, liuliu jerasaun foun sira bele entende ka bele hatene kona-ba istória ne'ebé ita-nia sobreviventes ka ita-nia erói sira ne'ebé fó ona kontribuisaun durante luta ba libertasaun nasionál, ne'ebé balun to'o oras ne'e ninia ruin seidauk hetan no balun hetan ona. Tanba ne'e maka importante ba ita hotu atu kontinua asiste programa live streaming Ajénsia Tatoli nian iha salaun Tokodede Center, munisípiu Likisá nian. Hanesan daudaun ita haree katak partisipantes sira entuziazmu maka'as no ita haree iha katak iha salaun ne'e partisipantes sira nakonu ona iha salaun no balun la hetan ona espasu atu tuur, maibé komisaun organizadora nafatin fó instrusaun atu sira foti hola espasu ne'ebé sei iha kotuk, no balun oras ne'e sei iha liur hodi hein hela prezensa husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nian, no mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ne'ebé sai oradór prinsipál iha serimónia komemorasaun tinan 25 masakre Igreja São João Brito Likisá. Tanba ne'e maluk sira mai ita bá nafatin asiste programa ne'e to'o nia rohan. Hotu, wainhira Na'i Prezidente Repúblika ho Primeiru-Ministru to'o iha ne'ebá, sei simu ho manu-fulun sira, moradór sira. Depois mai iha portaun boot iha liur ne'e, sei simu katuas lia-na'in sira, sei halo póder, ka lako-sale, depois de lako-sale ka póder, sei tara tais. Depois tara tais hotu, sei mai kedas akompaña ho tebe-dai. Ne'ebé ita-nia oan artista lokál sira sei akompaña ho tebe-dai. Tebe-dai ida-ne'e akompaña kedas ho ki'ikoan oan sira ne'ebé ho drum band, sei akompaña hodi tama to'o ba iha laran, to'o Na'i Prezidente Repúblika ho Na'i Primeiru-Ministru tuur, hafoin ita-boot sira sei jam fali mai iha kotuk. Oke? Na'i veteranu sira, halo favór bá kedas ita-boot sira-nia fatin, iha parte oda, parte karuk, kadeira iha laran hela, xefe suku sira ita-boot sira-nian iha parte lorosa'e. Oke, serimónia hahú, ha'u husu, dalan ida-ne'e labele halo movimentasaun. Portaun boot. Se karik orsida balu hakarak sai karik, sai husi odamatan parte leste, ho parte loromonu. Ne'ebé ami protokolu nian hanesan ne'e, ne'e la'o tuir orden Estadu nian. Orsida tama iha ne'e, hotu-hotu husu favór atu bele hamriik. Orsida ha'u dehan hamriik, mak hamriik. Ita hamriik no basa liman ho haksolok hodi tama to'o laran. Seksaun lojístika, haree bee iha kotuk be toilet ne'e. Halo favór, tanba protokolu sira ami bá cek tiha ona. Protokolu PM nian no PR nian ami cek tiha ona toilet iha kotuk. Favór ida bee. Halo favór. Oke, ita ho hakmatek, labele barullu. Oke, estudante sira, hamriik hamutuk iha fatin. Labele disturba iha odamatan boot, VIP sira to'o mai ona. Oke, ya, kuandu VIP sira to'o ona iha oin, ha'u husu populasaun, ba partisipante sira labele halo movimentu ho portaun boot oin ne'e. Tama liu tiha mak ita-boot sira tama tuirmai. Agora labele halo disturbasaun iha odamatan boot oin ne'ebá. Para ona movimentu sira ne'ebé iha oin ne'ebá, VIP. Koko. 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 Di'ak, maluk sira, ami lori nafatin ita-boot sira atu bá dada lia badak ho sobrevivente masakre Liquiçá nian hamutuk, daudaun ne'e iha ona ami-nia sorin, Señora Elisa da Silva dos Santos. Sei konta mós kona-ba nia istória moruk ne'ebé durante nia hasoru iha masakre Liquiçá nian. Loron di'ak. Di'ak. Mais ou menus, ita bele konta uitoan ita-nia istória sobre luta moruk ne'ebé ita hasoru iha masakre Liquiçá nian rasik. Ha'u-nia naran Elisa da Silva dos Santos, ha'u hanesan família vítima i vítima ba masakre Igreja Liquiçá. Iha dia 5, ami sai husi uma, ami halai evakua ba iha Igreja Liquiçá, iha rezidénsia padre nian, ami subar iha ne'ebá, bainhira ami to'o iha ne'ebá, populasaun barak tebes. Tanba asaun milísia ne'ebé ema halo, sira tama ona mai iha Maubeke nian, entaun juventude sira hasoru, iha juventude barak mak kanek, mate, entaun milísia konsege tama liu mai iha Liquiçá. Entaun mai iha Liquiçá, konsege mai serku iha igreja nian hodi trata no tolok padre sira ho lideransa polítika sira ne'ebé maka agora subar iha igreja no rezidénsia Likisá ninian. Entaun iha ne'ebá ita haree katak populasaun barak tebes maka halai ba evakua ba iha igreja Likisá. Depois ami kalan ne'e ami to'o ba iha rezidénsia padre ninian, hamutuk ho ha'u-nia kaben, ne'ebé mak agora iha dia 6 de abril, hetan oho husi milísia besi Merah Putih iha Likisá, iha 6 de abril. No agora mate isin to'o agora família seidauk hetan. I ami mós la haluha atu rekomenda ba governu katak husu governu nia tau atensaun, liuliu ba família vítima nia oan sira ne'ebé mak agora remata ona eskola sekundária, maibé labele kontinua, tanba de'it la iha kbiit ekonomia família nian. I segundu, ami atu rekomenda ba governu katak sobrevivente ne'ebé mak barak hetan tortura maka'as husi milísia sira, ami presiza tratamentu espesiál ida ba sira, hanesan mós ema veteranus. Maske sira sobrevivente, maibé sira mós iha direitu atu tratamentu saúde. I terseiru, ami rekomenda ba governu katak ami presiza halo monumentu ida ba saudozu na'in hira ne'ebé mate iha igreja. Ne'ebé maka agora sira-nia mate isin família la haree, maibé ami husu governu atu halo fatin ida ba sira atu nune'e hodi konsidera sira-nia mate sira ba iha masakre. Di'ak, obrigadu barak, mana bele mai esplika ona sobre situasaun moruk ne'ebé mana sira hasoru iha tempu ne'ebá. Dala ida tan, obrigadu. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak dada lia badak ho ami ho sobrevivente mana Elísia ne'ebé durante ne'e hetan sofrimentu iha masakre igreja Likisá nian. Tuirmai, maluk sira, ita bá asiste nafatin transmisaun direta ba serimónia aniversáriu tinan 25 masakre Likisá ninian. Ba ita hotu-hotu basa liman ho Aksolo koras ne'e daudaun. Na'i Prezidente da Repúblika ho Primeiru-Ministru ne'ebé to'o ona iha ita-nia fatin, iha portaun boot, salaun Tokodede Center. Hein, hein uitoan. Hein uitoan. Di'ak, agora sei daudaun, Prezidente da Repúblika, Maun Boot Doutór Ramos Horta, ho Primeiru-Ministru, Avó Nana Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé hakat ona mai iha salaun Tokodede Center nia laran. Mai ita basa liman ho Haksolok. Viva a unidade nacional! Viva Massacre 6 de Abril Likisá! Viva Presidente da República! Viva Primeiro-Ministro! Basa liman ho maka'as liután. Basa liman maka'as liután ho Haksolok. Ohin, hakat mai iha ita-nia leet, Prezidente da Repúblika, Maun Boot Doutór José Ramos Horta, no Primeiru-Ministru, Avó Kay Rala Xanana Gusmão. Basa liman ho Haksolok liután. Di'ak, tuirmai ami konvida Na'i Prezidente da Repúblika, Na'i Primeiru-Ministru, atu bele hola fatin iha fatin ne'ebé komisaun prepara. Ami husu ba oan sira atu bele ita loke tiha dalan fatin. Ita tuur deskansa minutu rua tolu tan, hafoin ita kontinua ita-nia serimónia. Husu ba konvidadu sira ne'ebé ne'e, mai hola fatin, ami husu ba Na'i Prezidente da Repúblika, Na'i Primeiru-Ministru, atu bele hola fatin tuur deskansa uitoan lai. Hafoin ita bele hahú ita-nia serimónia. Hotu-hotu bele tuur. Hola fatin tuur. Oke, husu hotu-hotu atu bele tuur, hola anin uitoan. Komisaun Organizadora, Komemorasaun 25 anos Masakre de Likisá, KOKMALI. Relembrando os 25 anos de Massacre de Liquiçá, 5, 6 de abril de 1999, de 2024. Celebra a vitória, enlutado pela justiça, não somos vítimas, mas somos autores históricos. Ksolok no onrandu, ohin serimónia ba daruak nian, povu tomak, munisípiu Likisá. Ksolok no onrandu prezensa Na'i Prezidente da Repúblika, Maun Boot Doutór José Ramos Horta. Ksolok no onrandu marka prezensa Na'i Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Ho ksolok mai ita fó basa liman maka'as liután. Ohin, ita tama ba serimónia ba loron daruak nian. Iha momentu ksolok ida-ne'e, hodi ita haree ba palavra tolu. Pasadu sente tristeza, maibé brani hamriik ho komitmentu luta ba ukun rasik an. Prezente ho ksolok hamutuk halo konstrusaun ba ita-nia Estadu. Futuru ho esperansa hodi selebra vitória ba independénsia nian. Ho ksolok iha momentu ida-ne'e, ami povu tomak, munisípiu Likisá, konvida Na'i Prezidente da Repúblika, Maun Boot Doutór José Ramos Horta, no Na'i Primeiru-Ministru, Maun Boot Avó Kay Rala Xanana Gusmão. Ami konvida no akompaña husi Prezidente Autoridade Munisípiu, Señór Paulino Ribeiro, hodi akompaña, ami konvida hodi hakat ba hola parte iha meza de onra. Akompaña kedas ho moderadór, Señór Enjeñeiru Antonino Pires. Di'ak, iha momentu ksolok ida-ne'e, husu ita hotu-hotu atu hamriik hodi ita hananu inu nasionál. Di'ak, ita hamriik hakmatek nafatin. Tuirmai, minutu ida hakmatek ne'ebé sei dirije husi Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta. Minutu silénsiu ba ita-nia mártires, erói sira, ita hakru'uk ba sira ho respeitu, hanoin fila ba sira-nia sakrifísiu, fó sira-nia vida ba ohin ita iha rai ida-ne'e, Repúblika Demokrátika Timor-Leste, livre, independente, tanba sira. Ita hakru'uk, minutu silénsiu. Obrigadu. Tuirmai, orasaun. Orasaun ne'ebé sei dirije husi Señór Marcelino Gari. Di'ak, mai ita hotu-hotu hasa'e ita-nia orasaun ba ita-nia Na'i, ita-nia Maromak, ba sira ne'ebé, ita hotu-hotu ne'ebé maioria katólika, ita reza tuir katólika nian, respeita nafatin ba sira ne'ebé minoria, atu bele reza tuir ida-idak nia fiar. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Amen. Mai ita hotu-hotu hasa'e orasaun ba Aman Maromak, tuir orasaun ne'ebé Na'i Jesus Kristu hatete hela ba nia apóstolu sira. Ami Aman, be iha lalehan, ami hana'i ita naran, halo ita-nia reinu to'o mai ami. Ita-nia hakarak halo tuir ba iha rai nu'udar iha lalehan. Ohin ne'e haraik ai-han loroloron nian mai ami. Haraik perdaun ba ami sala, nu'udar ami perdua be maluat ami. Labele husik ami mono ba tentasaun, maibé hasai ami husi buat. São João de Brito. Hodi Padre, hodi Filho, Espíritu Santu sira naran. Amen. Di'ak, konvida ita hotu-hotu atu tuur fila fali. Sekuénsia programa tuirmai, breves de boas-vindas e agradecimentu ne'ebé sei hato'o husi Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá, Señór Paulino Ribeiro. Tempu ami entrega. Molok ha'u hato'o ha'u-nia intervensaun badak ba dadeer-saan kmanek ida-ne'e, uluknanain ha'u hato'o ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru RDTL, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, Sekretáriu Estadu SECOM, señór Espírito Ximenes, Koronél Abeto Copas, Prezidente Konsellu Veteranus Munisípiu Likisá, señór Railos, Komandante PNTL Munisípiu Likisá, Xefe Kaza Militár Prezidénsia da Repúblika, señores sekretárius munisipál, señores diretores munisipais, diretores delegasaun territoriais, administradór postu Maubara, Likisá no Bazartete, amu xefe suku 23, família masakradus 6 de Abril. Bondia ba ita hotu. Permite-me ha'u, ha'u sente haksolok no onradu tebes atu hanesan prezidente autoridade munisípiu Likisá, marka prezensa nai-ulun Estadu nian rua, Vossa Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika, no Vossa Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. Ha'u sente kontente iha ha'u-nia mandatu. Permite-me ha'u atu espresa sentimentu kle'an no lori família vivu sira-nia naran ba trajédia masakre loron 6 fulan Abríl tinan 1999 liubá. No ohin ita komemora ba tinan dala 25, nu'udar memória luta husi povu Likisá ba ukun rasik an. Sai hanesan parte ida husi istória ba luta ukun rasik an ba povu Timor-Leste tomak. Ne'ebé rai hela faktu istória ba povu Likisá no ba povu Timor-Leste. No tinan-tinan povu Likisá sei komemora beibeik nu'udar sentimentu domin ida ne'ebé mak kle'an husi família vivu povu Likisá ba sira-nia kaben, aman-inan, tiun-tian, maun-alin, ne'ebé lakon sira-nia vida hodi defende independénsia totál ba povu Timor-Leste. No to'o ohin loron sira la hatene sira-nia família nia isin-mate tau loos iha ne'ebé. Família vivu sira sempre hanoin beibeik iha sira-nia hanoin katak bainhira loos mak sira bele foti sira-nia família nia isin-mate hodi hakoi tuir kultura Timor nian, no mós tuir kultura Likisá nian. Hanesan Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá, reprezenta Governu Sentrál, sempre fó atensaun másimu ba loron 6 fulan Abríl, nu'udar loron espesiál ba povu Likisá, hodi organiza no komunika ba parte hotu-hotu iha Likisá, hodi realiza enkontru ho família vivu sira, nai veteranu sira, no juventude sira, hodi harii komisaun organizadora ba komemorasaun loron 6 fulan Abríl, nu'udar loron istóriku. Hodi nune'e ita hotu bele partisipa, hodi fó onra no glória ba sira-nia mate, nu'udar erói ba Estadu Timor-Leste, no espesiál liu ba povu Likisá. Sira-nia mate mak ita-nia vitória ba ukun rasik an. Hodi haketak ita-nia an husi Repúblika Indonézia, no ohin ita hamriik hanesan Estadu Repúblika Demokrátiku Timor-Leste, independénsia no soberanu totál. Husi komemorasaun loron 6 fulan Abríl, masakre Likisá, hodi fó hanoin mós ba masakre sira seluk ne'ebé akontese iha rai Likisá. Mak hanesan masakre loron 28 fulan Jullu, tinan 1976, iha Maubara, wainhira tropa Indonézia sira oho timoroan Xinézia sira iha tasi ibun Bente Maubara nian. Masakre loron 7 fulan Juñu, tinan 1976 iha Bazartete. No masakre loron 12 fulan Janeiru iha Gariana. Nu'udar faktus istória ba luta ukun rasik an. Ne'ebé to'o agora seidauk hatene tanba saida maka akontese masakre sira-ne'e, no sé mak sai autór prinsipál ba masakre sira-ne'e. No iha momentu ida-ne'e, nu'udar Prezidente Autoridade Munisipál Likisá, sei servisu hamutuk ho komponente sira hotu, hodi harii komisaun permanente ida, hodi halo servisu, konsentra no fokus liu ba estudu viabilidade, hodi buka hatene família viúva sira-nia kondisoens agora, no buka hatene autór prinsipál sira ne'ebé sei moris, bele fó sira-nia sasin, hodi bele hakerek sai ba livru ida nu'udar istória ba povu Likisá ninia kontribuisaun ba ukun rasik an. No ekipa ida fali sei konsentra liu ba konstrusaun monumentu memória parke nian. Asaun konkreta ne'ebé mak nu'udar Prezidente Autoridade mak halo mak hanesan realiza semináriu. No ohin ita hamutuk ne'e marka prezensa ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika ho Na'i Primeiru-Ministru. No tama ona ba ajenda Prezidente Autoridade nian hodi diskute no aprova ona iha Konsellu Koordenasaun Munisipál, no lakleur tan sei lori ba Konsellu Konsultativu Munisipál ne'ebé tuir planu sei realiza iha fulan Abríl nia laran. No husi aprovasaun ida-ne'e, ba tinan ne'e duni, ami sei tau osan para hodi komemora ba loron masakre, loron 6 fulan Abríl tinan 1976 nian. Obrigadu ba ita hotu nia atensaun. Obrigadu ba Prezidente Autoridade Munisípiu ne'ebé hato'o tiha ona breves de boas-vindas ba ita hotu, mai ita hotu basa liman ho haksolok. Di'ak, tuirmai ita tama ba kafé dadeer. Depois de kafé dadeer hamutuk tiha, ita tama ona ba palestra. Di'ak, iha momentu ida-ne'e ami konvida Prezidente da Repúblika, i Primeiru-Ministru, Prezidente Autoridade, konvida ita ba hola tiha kafé dadeer. Hafoin kafé dadeer, ita sei fila mai hodi kontinua ho ita-nia semináriu ba loron ida ohin nian. Ami konvida. Konvida ba ita hotu-hotu atu kafé dadeer. Oke, protokolu sira lori VIP. Oke, fatin ida kotuk ne'e halo loke espasu uitoan, leet. Oke, husi komisaun organizadora, fó-hatene hela ba imi atu haree hela oradór, Amu Vigáriu Jerál Dioseze Maliana nian, to'o mai, konvida mai iha fatin. Husu ba komisaun organizadora, seksaun protokolár, atu haree iha liur katak marka prezensa ona ita-nia Amu Vigáriu Jerál Dioseze Maliana nian, halo favór konvida mai iha laran. Husu ba komunidade ba ita sira hotu, uma-na'in kafé iha li'ur, iha tenda iha li'ur, no mós ita fó ba iha laran ne'e ba ita-nia bainaka sira, mai husi nasionál, ba ita sira uma-na'in, ita-nian iha tenda ida iha oin. Hanesan de'it, kafé hanesan de'it. Halo favór. Di'ak, maluk sira, agora daudaun semináriu ba loron ohin sei tama iha faze kafé dadeer nian. Ami lori nafatin ita-boot sira atu bá akompaña kona-ba, atu akompaña kona-ba vítima masakre Likisá ninian. Agora daudaun iha ami-nia sorin vítima Carla Serrão sei esplika ba ita-boot sira sobre durante nia sente iha sofrimentu masakre Likisá ninian. Loron di'ak, mana Carla. Di'ak, mana bele esplika uitoan sobre prosesu iha momentu ne'ebá mana hanesan vítima sobrevivente ida. Mana bele konta uitoan mana nia istória iha momentu ne'ebá? Sin, momentu ne'e ami tama hanoin fatin igreja, ne'e fatin ne'ebé sakrál, ne'ebé inimigu la iha. Maibé to'o fin akontese oin seluk fali. Sensa, ema langsung militár, milísia sira okupa nakonu hotu. Momentu ne'e idade ne'ebé ki'ik, la 18 anos. Ou 18 anos. Ami tama iha ne'ebá, hatene fatin ne'ebé segura. Afinál lansa ne'e ida. To'o be dia 6 dadeer, langsung ema tiru. Riku tama bá, sai fó sinál tarutu de'it, lakleur, be milísia sira okupa metin fatin hotu. Tiru, sira tiru, sira tiru iha ne'ebá. Ha'u mós momentu ne'e halai bá, la hanoin dehan hanesan ne'e, ha'u buka fatin para asegura. Entaun ha'u tama be amu Rafael nia kareta okos, amu Rafael nia be sobriñu ida naran Señór Paulino, ami na'in-rua tama iha ne'ebá para, ami na'in-tolu. O maun ida ha'u ladún koñese tama iha ne'ebá. Tama iha ne'ebá, ha'u sente situasaun ladún di'ak ona, ema mate barak. Entaun ha'u buka asegura para sai. Ta'uk, ha'u ta'uk ha'u sai. Sai mai uitoan be eskada huu ne'e, langsung milísia tiru kona ha'u ne'e. Ne'e bá sai, to'o hadeer mai, ne'e ami bá buka fatin atu asegura. Ne'e bá mai, mai be fatin rezidénsia. Ne'e ami iha ne'ebá, mak la iha kámera, ha'u ladún hatene, hodi foti ami-nia be foto ne'ebá, foto ha'u ho maun ami na'in-rua. Depois de ida-ne'e, ita-boot, mana evakua ba iha ne'ebé? Depois de hetan tiru husi milísia? Ami evakua ba família, ba família. Ha'u-nia pai enfermeiru, langsung lori ha'u ba suku ke ospitál. Karena kene, evakua ba ospitál, família, liu tiha ne'e, ami evakua ba Dili. Ba Dili tanba fatin la di'ak, tanba ami ne'e sobrevivente husi Gariana nian, ne'ebé ema buka. Ne'e ema buka ba, ami tenke buka fatin ne'ebé segura, ba buka fatin di'ak. Ida-ne'e. Mana sira retira ba foho, eh? Halai ba foho ida. Tanba ha'u ami ne'e momentu idade ki'ikoan, ha'u-nia pai momentu ne'e enfermeiru tugas hela. Ne'ebé tenke ami ba Indonézia. Ba Indonézia, ha'u-nia maun sira mak halai ba leten. Tanba momentu ne'e sei ki'ik be. Atu halai ba foho fatin sai ba la di'ak. Ami ba hela iha Dili, ami langsung leba ba Indonézia. Iha momentu ne'ebá, mana nia idade sei ki'ik, oinsá mana nia sentimentu haree raan, haree ita-nia maluk barak mate iha momentu ne'ebá? Maun, ta'uk ho trauma to'o agora. Ta'uk, trauma tanba idade ki'ik. To'o agora rona kan kila tarutu ona ta'uk sente. Sente lembra fali. Ne'e de'it. Mais ou menus, iha momentu ne'ebá tempu ida ne'ebé ke difisil tebes. Oinsá mana sira-nia rekomendasaun ba iha Estadu atu nune'e bele rekoñese ita-boot sira-nia terus iha momentu ne'ebá? Ami-nia rekomendasaun hanesan ne'e. Estadu tenke tau matan ba ami, to'o agora 25 anos ona, ami seidauk hetan direitu ba ida-ne'e. Estadu seidauk rekoñese ami ida. Liuliu ami sobrevivente sira. To'o agora Estadu seidauk rekoñese ami. Ne'ebé ami-nia be, hanoin governu ida-ne'e, hanoin netik ami, para tau direitu ida, rekoñese netik ami, ami-nia direitu ida-ne'e, ida-ne'e de'it. Hanesan feto ida ne'ebé ke durante ne'e sofre terus iha tinan 25 ba kotuk. Oinsá ita-nia rekomendasaun ba iha ita-nia joven sira liuliu iha munisípiu Likisá atu kria pás, estabilidade, atu kontribui ba ita-nia nasaun? Ha'u-nia rekomendasaun ba be joven ida-ne'e, rai ida-ne'e, raan ho ruin mak hetan liberdade ida-ne'e. Ne'ebé folin karu loos. Ne'ebé nu'udar joven kria estabilidade, no rezolve an ba be hodi haree rai ida-ne'e. La'ós be kria de'it grupu-grupu para destroi rai ne'e, tanba rai ne'e be ema fó nia ruin no raan mak hodi sosa liberdade ida-ne'e. Obrigadu barak mana, bele esplika ona ba públiku kona-ba sofrimentu ne'ebé durante ne'e ita hasoru. Dala tan. Obrigadu mana. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak entrevista badak ho sobrevivente mana Carla Serrão. Atu informa ba ita-boot sira katak akompaña nafatin transmisaun direta husi Ajénsia Tatoli IP nian, tanba tuirmai ami mós sei iha entrevista ho sobrevivente seluk sira. Iha loron ne'e, fulan Abríl, tinan 1999. Loron masakre boot ba ita hotu, tan loron ne'e malu barak.